Biamano sana umwanchi umuli bitaseni kia Ndizi TV ne birabinde na ndetokomera na ase omorobele Esabari yo boncherelia astokomera na boncherelia a bagoto semia amange wetera oboncherelia bwabo ilitalia ne Frida Kerubo ngo kwaliga ni bene elinde tosange ase obwamo kolinde nyora sense mochiche mitandao asense mo ya Facebook na bagoto nyara wetera Ndizi TV News Digital na baga sense media YouTube na bagoto nyara wetera Ndizi TV News asense mo ya website na bagoto nyara wetera www.ndizitv.or.ke titukolera ngo twatalere omochi obosongo astokomya no moncherero yomo atumanye amange wetera oboncherero bwaye na kia chagete ningi kiageta kaimoki egetambukiro nabo igonare ya agendete gwetera ase oboncherero bwaye abega matukabo sio ningi keri aganeti achigoikerani karibu sana. Asante asoko ngalibaga asilieta ngoro ku Rose akini lieta biashara ngoro ku Mama Tefi Mitumba mbwate biashara Imperial Building ground floor Imperial Building ere opposite Kisii opposite St Jude building ya mama entenga Kisii mattress ngoro so behind Kisii mattress ngoro that is the building ene ku Imperial Building. Ono mwancho muri na tete ko manya. Angi kiagera oroko boncherero boiga bwago Mama Tefi. Mama Tefi, Tefi no mwana no motangi ko ku Tefi. Wane kana lo cha ke biashara. Ngateva tiga mbiro ke Mama Tefi. Mwancho muri na tete ko manya biashara to gukwane biashara kibiri ogokora. Boni gango ko biashara byoko ni Mitumba. All types of bills. Nimbwate t-shirt, chirongi, chianga chiavana, towel. In fact, generally Mitumba yonsi pinero tubwate nero nkone. Aibona nechi Bales okon tori koni ngakalia kama kwa restaurant. Bales. Ngoni no wholesale. Biamona sana Mama Tefi. Bono mwanchi muli na tete komanya. Ngai Mama Tefi achake temu akakiwa chagete oboncherero boiga bwa obwa Mitumba. Biashara bya Mitumba na bichagete omwaka 2020 nalina chagete ango mutinyo komina limo 2020 so 2020 ona bikorere bya 2 years 2.5 years akarongerie rie miaka ya maiga 2020 ne kero borero bwa corona bwa watetense naliko imugete getambugero kyogo chako bonchereri kare komete kare corona ya chete biashara binke bya bete shut down kora abantu ntwali gwanchiru toso ketokore biashara binde ngakaransa ngaligereri nka tukaraba almost yoro cyo mwako mugeme kana itoko bichaka na chagitango mutinyo kiando ikomi biya wane kera na chikoligereri nkanyora nga biashara orakore ide biashara biendagera yakora ikigali na cyari wanchiru cyendagera ci transport yendagera arafu n'ibintu bibuna Mitumba na yarongo wanchiru yalenge yabo transported that is now the time makana ikaranste ngaligere linkarole ndagera sometimes ne bate challenges because perishable nga decide go chake biashara bya Mitumba kero kindi kwara biriko gukora biashara binde byonse kuro matuka maiga wose wona engaki inaliko imugete getambugero kego chake biashara nara kore biashara na chagete 2013 that is the time I started business maybe biashara ebi na chagete byalenge biashara bya mpesa abina chakirete with a very small capital ya 5,000 ukachakere biashara bya mpesa kwanza bae customer yale bocha ningobe kandi libusita kwa mukana kurusinde libutano because idobwate chiri bubere cash chiri busate float you just trying to balance lakini bintu mbiri bakora but rende nkachake biashara bya mpesa ngabigendera ngora ngachanga ikera ngaleta chi agent Equity, KCB, in fact all agents ngachaka gukora chi biashara abunga iko aliko bikolera suneka naona abete 2013 14 15 mpaka 2018 naona nabina ndrata wane kerebe ngachanganya ole gasigete collection of revenue chinyagitali ngachaka gukora ogembo the process bono nkatiga abantu bagonkorera mpesa konyora ya bire ya pikiri bono mbia yalenga
but the challenges naro chigacha mara kwate uchibesa chiasirire kwaro ike commission gosene ya 20 kwate uchibesa chiasirire 50 bache ibiru and then nganyora nande bono byachakira okora biranirense igachiga bid na lieri bono na tigeta almost for 1 year thinking nganking kwende to kora again other than biashara na lina decided to chake biashara bya Mitumba. Despite kwanyolire challenges nyinga se biashara ngyo tatigere tamangana ye biashara pio kati ababono na ndeti kandara tema sensemo ya Mitumba. Biashara karen kuligereri even what I did in college I did business management. Na ende tinanya gotema kuligigas. Yeah. So corona link totabana corona quality school form 4 I started biashara to abate bookshop. Nkara oni mitukoma kego ngaso college. Igone ngentokera manyinga. Igono korana ngentokera manyinga. Ono wachakiro mwaka o 2020. Ntomete chi Bales chi industry nchi yoga gasoro gongorwa Gusii bakoros chianga. Ngogo connected go saye ga iko city connection yogo koletera chi Bales chi go cha soro gongorwa Gusii. I searched na araboleti litangani na nyorete customer na aboleti abakon chianga ngata kumanya saba kurus chianga cha aka introduce as a customer ya liko moletera chi asa ku chianga aka connect ni chiango supplier ya supplier ka ngai mizigo iya ngirete buya batrende na stенga yoni ngona go change later nka interact na ababande ba kuye mizigo nkanyora nkoereserunga misige ye in fact they one of abutokora na barumu mungina narogo regari ukurukuma mawini nere nkaenda sali nkamubuli akanga suppliers tange tikonga despite we are doing the same business in fact akanga contact chia suppliers kurwabunga chaka nawo contact chi custom ekero kuligeria matuka magekero gwachage to bonjere bwago 2020 akero kindine chi Bales irenga igagwachakirete na chakirte Bales chinge sana. In fact na chakirte na capital ya range below 200 and something, around 270. But mizigo ya Canada near a bit expensive. So I started na Bales selling around 13. Yeah. 13 baka bonega gwakinire. Na chakirte ne mizigo ya range around 13. Kurwabunga maguchaka bono ko gonchorori na komenta na chirio koro chinke na ndo kwa koraki kwa nyoranga kwa change kwa mentor ekero kuligereria abuna ebono mugeni ase industry ya Mitumba ekero kuligereria muntekera gochaka biashara kera gokore order kurwa ase chi suppliers ngonyorore nga obonereri ngo chibwara bole bwara bakego naboko order musigo tonyorori kwa bete goko order aya sensemo yagona kiyabete kero kwa order to misigo yage mitangani emisigo ya ni mitangani because na manyete chibeko manyene I never had any experience nga emisigo ngakiwena to cover grade gete lebe ne bate misigo miya chekera na order te misigo na order te na ndinga pay so I waited for delivery akari misigo ya chirema no kona ko yona liko nyora claims tiare gocha musigo yotoli muya musigo nde in fact Bales chionse njiriko bambe no goreri emebepi some are good and some are bad but wana kerana chaga ko nyora ngataka kubwati komanyanga misigo miya nere as a supplier kimisigo yemiyeko that is the time na ite komanya supplier mbata boni ekero kuligereria ngotate ya maga nga obonchereri kwa rabere kogo kwa rabere kogo kwa sensemo ya sunika ngyo taigolete Mitumba Bales ya sensemo ya sunika ogachora somo chobosongo in any business ekero okora ngote bigutole nga when you are new you are not supposed to be in a new place I think it will take time people go to komanyanga ngo korande Mitumba so I decided despite maiga chinyomba nchire chialenge chitabwate bantu gataka goswase abande bakona elinde gogo chicha tumaite mama tefi batingo choronyo le fulani nkoni ale mizigo yayega ega onyole tabwate musigo otake kumanyanga stay nya ya soira inkibwate in the process kwa manyire nga mama tefi izia
na kiki agarite ngadisaidinga ginkobera suneka it will take time abantu gocha kumanya na ndabona ka tokurigereri Kisii is developed than suneka bano kurigereri nga place kiri abantu ko people come from Kisumu Roma Bay mbako Roma Bay bacha kuika suneka they'll just come direct to Kisii kurigemezi that's why I decided ekero kurigereria mama tefi bano gwachakire obonserera bwa Mitumba customer yagi ntangani nekikwanyorete ekero nachagite biashara evi umusichana wankorere currently she was in the industry for around 7 years ekera akora agachaka ratiga ke go muntale gokorera agatiga one ekero nachagite biashara I started a business with her so I knew nobody but from the previous na bwate customers by though customers bali to onereti they were first customers bali bachite bali gutara bakanyora sto bakagura before chake go catch up na customers bali one customers bali abagani they were very new but mesige metanga ni pi umuswati ongorete order olikoni ne rongo leti mezigo nanda kandetera customer around river chikanguli mesigo ulikoni chianga chia bana kero kenda ene kikwagenderete bano konyora customer bano kwangere kwoni mezigo yawe guchichi county chinde nimete tali Kisii county yoko na kikwanyate customer chichinde customer bone kerna chake tokolete mezigo ya lengemia kente ketanga ninga chaka konyora referrals before nchaka kwe market myself gachaka konyora referrals ganyora bali kwa musigo ko bumuya then they come babolinga ki musigo yo ngaikwarusi na rusi mama tefi tokenda na inchongire it was on Thursday konyora ngama big customer barure daraja uchire ne customer ende uchire kuyo musigo aya uchire na another person that is how I started gaining customers nte tora watira gautra so mutimo ko keiga to ko irana nota teine kyogo deal ne competition ya soro gongorwa Gusii na boigon challenges kichiri ogwetera mbimo na sano mwanchi umurigerera bwita Kisii and Ndizi TV niko twendete gusanga imiyomo rubiri w'Esabari yobonchereria asitogendete gusanga nere mama tefi yo gukora obonchereria bwa Mitumba imiyomo cyobosongo bunagendete ko tosemia mange gwetera obonchereria bwaye unabereka ko totebye nga ekera choletega ase enseme yiga koneri ase ensemo ya Imperial Building nigo aligeretinga orogongorwa Gusinka yare nyorere customer buya unabereka ko tosemia nga ekera chagete niga beteka guchaka n'umusigo moke kabisa kolende oberega komenta wikira bono iga ase aikire kondo mwanchi muri ete toraso aso mutimo komokeigo tobasa gusika tobasa konyegera ngwira ntorasege keke bosio elinde tuesemie amange Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakonikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asike kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii. Bales Opticians abubale clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Bales Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni,
na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigobare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbia mano sana umanchi muligera nende gukwarigania ase nsemo ya kabere kinga kitoganete gusanga imeyomorobere w'Esabari obonchereria kinga kitoganete gwesemia amange na mama Tefi oyoko kora obonchereria bwa Mitumba ase nseme yiga ya Imperial Building imeyomochi obosongo konde konyarantara so ase umutimo komokeigo na bagingu mubolia na kiago dili ne competition na nseme yiga ikiagartalera bwiko konia chi Bales chiga cha Mitumba na bogonga kia kora o retain chi customer chia yetiangu to sange nere elinde atosemi amange abono mama Tefi ndometena banta bange bakonia chi Bales chia Mitumba ayene kiugo deal ne competition ingi keragero monto ati ko ende duke ngao ache ase duka ya mama Tefi egente gitangani na tebe kiagerire mbwate customers ya bumbwate ase ngencho ye mizigo nkon all my bills are grade 1. Mesigo nkoni I sell grade 1. Kero goteba grade 1 Mitumba ne bwate chi grade grade 1 2 3 kuteremuka kwenda lakini I specialized in grade 1. Grade 1 bona neriye grade 1 ne mesige yoko nyora bagoteba nge mesige bwate chi camera ngora igunda ndo bagoteba chiange chine camera igo bona chirinyo gotete chi mesige camera igo gocha sama mama Tefi nande another thing ya kiagarire mbwate customers nande competition togoteba lende mbwate customers asingincho yerigori rigori mbwate lide it's far much better than when you can compare from other stores. The prices is very low. Nabakonyoru musigo ngiyereti almost 1,500. So also that one nakigego change. Kola customer charge. Kero kende ngwa advertise yoro boncheri obega bwabo. Ndizi TV is one of it. Go advertise in Ndizi TV. I market myself online nimbate Facebook page go advertise indoro status tia nekere na offload rie mezigo go bekera ndi customer because all my customers I have their numbers bona chi mezigo yana na offload ri to tebe ngo offload inde mambi I ngoro kindi customer tia ne mezigo mambi ngo soere go update inde page yana ya Facebook Ndizi TV mbaro online ngo baresera bali mezigo asigo toka akero koligereria akero advertise to tebe na Ndizi TV ngakyo korale impactire no especially karna chagete Ndizi na chagete December and that is now the time I started realizing customers were in fact in Cameroon customers almost double kero kende no refer abantu bande bagokora uboncheri ba advertise na Ndizi sure Ndizi TV in me as a person yankonyira asena renge ngise koligereria I got a referral from a friend of mine nero biashara bya bire bya sana as Ndizi TV ekerante bi nkaligereria ngateba let me give it a try for a month but through it I can say there's big improvement. Ekero koligereria chi Bales chichao by thenga yogo chirusiko. Mesigo ngorusi chinye mesige menge ngorusi Canada. Ne yende ngorusi China. China ne mezigo buneje. But China grade 1. If it's Canada I only pick grade 1. Ekero koligereria nayo kwenda baka Canada kweretera. Our suppliers they import. Bako import mesigo akarba yekirie go down mesigo tokurusida Mombasa yende Nairobi bayeke kwerende go down yaba kurwa kubona bune mesigo go iketara already twabekira orders ninte to mesigo yuna bononga nyete container kona chumambi already mesigo yane ningorte nimbegete mesigo I paid for the mesigo unego chanje no ko eko flood gukorwe track guchieje ko mbugore ligoto ekero koligereria bono koruga igago
chi Nairobi ama Mombasa kere mezigo yaikire na kiogo connect gusayo gukore order bakoretera barabwa we have tubate transporters yaba sana like Zakari nero gutoletere mezigo no yonde na rukuru kefu abana bagotoletere mezigo babwate chi gali cyabo bagotole their work is just to transport Bales to us Wako make sure muzigo oikira on time. Kuna boni game mizigo ya ikira. Ego transport wa butuko in the morning go ika kwa nyole mizigo ya ikira so that ikara customer chigo in the morning banyole mizigo ya correct mizigo ya soira. Akaro kurigereria chi Bales chicha gotari orogongo rwa Gusii rukokoni koni ore go chichi county chinde nakyo konyara kwa bagwa connect ne chi county chinde ne chi customer chirororo. Most customers bali bakire bamanyire to interactive na barobo emizigo ngo batomera they'll just make a call abeke they have my account ba deposit chibesa bante yingo totaito muzigo they don't even come because they trust me and they know muzigo ngo batomera ni muzigo na watumia so when they request for grade 1 I just give them what they have ordered ono nakigeko gara they don't come kerekenda ebuna mama chefi asoboncherire obuiga bwabo ngikeri kuwakorire chi customer chago chikogo chibwate trust yeyo one I deliver on time. If they tell me ngo musigo, I have customers that are capacitated. I got inga 5 mbekero musigo kwa spao. So at 5, mbate kijana were very obedient. At 5 wogo kiro mbekero musigo. So by 7 musigo ikira ende chiro. So I deliver on time. Customers bana I give them t-shirts. Customers I remember them especially season chinchiro konyoranga customer care. I care for my customers. I give them some gifts. Christmas time I give them tunashare na wao so they know Christmas ikifika mama tefi tuko kwako Christmas wewe ndio unanunua and I give them because they are my customers ekero kurigereria aso bonchereri oboiga challenges ne chinyinga abantu bagwetera so bonchereri ayeme chando kikuabere ko gwetera so bonchereri oboiga bwao challenges inchiro in anything there is kuna challenges one these customers to what we build trust the way tora build trust ne supplier yani customer je racha mambi achale mail your customer you know baka mo consider the way agon consider lindo chirale mail agotena mama tifika kichiri bubiri chiambulire ositiri busano chiambulire ngumusigo ngende ngoni ngutomero some customers are good they wanna respect their promises wakikwambia naenda niuze na kutumia siku fulani they do it and sometimes they pay earlier than the day they promised but kuna wale wengine they go they go and even change to bagenda so those are some of the challenges sometimes we despite ni mizigo iko grade 1 customer anaweza fungua apart it's not that clean the way she expected nayo inakuwa na challenge kidogo but our customers wananipenda sana because when they come I normally consider them because mugase ngenchoko nyora bange mbayo complain mizigo yangu inakuanga safi it's hardly only customer complain so if you get one customer complaining I listen to her lazima ni listen to the customer nakyo kwira chi complaints chi customer do you take it positive or negative sure. Positive customer unajua customer ndiye anakumake ujue mzigo safi na mzigo mbaya if a customer cannot complain always jua mzigo ni mbaya so you will make a mistake ya kuleta ile mzigo utarudia but once you get a customer huyu amecomplain for the same mzigo definitely there must be a problem kwa hiyo mzigo so you take action you take action same mzigo maito okugora mzigo koletera customers you try the best you can yobaletera mzigo emia wanekera kwa nyolere complain asichi customer around babere okumanyanga parking yo mzigo ya correct ya salikira and stop it immediately olete mzigo endemenga so they are complain napenda sana sazira wananiambia mama tefi leo mzigo ni safi I feel good asinge ntona bante yo mzigo nomya ngongobeke odem karante yo mzigo nomobe hapo ndio nasimamia mama tefi ngiora kwa nerigoro yechi customer ase uko komenta chinguru asobonchereri obuiga bwabo because chi customer mete na buko ne livinte biga na ba koletere a response
wamekusaidia aje? A lot. One, right now, biashara nalokora previously, I used to interact with customers, but not as I'm interacting with them right now. Interaction ya wana akorire na ko motivate gukora. I'm doing a lot of things because of these customers. Bago advice bago teire ro tokorere kiga, and I'm just there for them. Kerkenda mtukabo sio mama tefinga yora chiguika. Naomba Mungu kama ni uwezo. Sasa nikuwe na mimi najimportia mizigo. Sisi wanega ngori siwe mizigo korwase those imports. Lakini ni nyasaye gawancha na nche mambi na nche ncha akabona ku import ile mizigo yani. O import kor Canada kor China ya Canada from China. Kerkende mama tefingo chiro ku advice customer chao by the way. Muntu na rororo batebo tete go chako boncheri ngo chiro kwara mu advice ne kyabone ta go chako kina kingo kora mono customer kara achire unaboniga kuruna chagete go advertise mezige ye customers na bako nyara bako ngakira komboli nimbo atende to chake biashara ntai to kora biashara ntai to ko nieke customer na bago chante ngante to ko nieke batikero go keligeria sauti go kioneli negente ka uchi koni kwaranga, you are going to lose this customer. I think in chumusigo no rara ira sigete to correct to tar. Oh no, I take my time. Wa advise a customer accordingly. Na mwere somo zigo yo. Asoguchi ko yoneli to go koni. Musigo ra ire no yo. Na boko chuli ni chwestia ono 30,000 ndio tete baby light. But yon teving ngo anda bono nchiko neli musigo yo nyamakoro tingo wanja singe to kwanda ko yoni ko ndoro yoni musigo is very clean but abantu bale nyamakoro they cannot buy ekenyansa at 200 so I must advise you ngote inaga iga karacha kira ga target here toko gendera guchirogo tatoligereria kamereri owarigani chi customer go cha seduke yega customer bali iskali bandigereti na bakalibishira se mama tefi Mitumba Bales. Mama tefi Mitumba belige gotoka Imperial Building first floor naenda se nyumba ya Urupawa ntobwate nyumba ndo run your way to daraja room second floor room 350 ntobwate bado ukifika hapo bado utahudumiwa vizuri sana. Karibu kwa wale wenye mnataka kuanza biashara na wale already you are in business. Nyinyi wote tunawakaribisha sana kwa mama tefi Mitumba. Mkuje mpate mizigo safi, mkuje mpate mawaidha kwanza au you are going to start the business. Hiyo ndio ningewakaribisha nyote, karibu. Asante sana sobesanga na intwe. Mbia mono sana mwanchi muri kwa bere kokobwati au morovelyo yiga kurtwaga chagete go ikabona igato ikire omoelyo no gasemere kwa nebna kwa bere ko gwesemia amange gwetera obonchereria bwaye mama tefi kolende ndete ko kwenyoria asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube na bagotonyora gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke iretaria ne Frida Kerubo kuganiria oburigereria ubuya boike weekend naro tomera no monchererio nde tosange amange.